رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم، ووفقنا وإياهم لطاعتك، وارزقنا برهم. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان، واحشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Jangan jadi anak yang saleh. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. Oh, ya. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. وحد الكلام فيما لا يعنيك, bermula batasan kata-kata yang kada bermanfaat sama sekali dengan engkau. Kata-kata yang seyogianya kita tinggalakan. Kata-kata yang kadada mengandung pahala. Sebatas memandang kata-kata itu, maka di kata-kata itu kadada pahala. أن تتكلم بكلام, yaitu seperti engkau berkata-kata dengan kata-kata. لو سكت عنه لم تأثم. Seandainya jika engkau berdiam, engkau kada berdosa. Seandainya kita nih lah berdiam, maka kada berdosa. Maka bependernya itu berarti kada berpahala. ولم تستضر به في حال ولا مال. Dan kadada kerugian dengan kata-kata tadi pada keadaan diri dan pada harta. Kadada untungnya, di diri kadada untung, di harta kadada untung. مثاله, perumpamaannya, أن تجلس مع قوم, engkau duduk-duduk bersama orang banyak. فتذكر لهم أسفارك, lalu engkau bercerita kepada orang banyak tadi tentang perjalanan musafir engkau ke beberapa kota. Mengesahakan. Nah, sebatas kata-kata itu kada punya pahala. Artinya, jaka beranai kada berdosa jua. Tulak ke sini, tulak ke sana, tulak ke sini, tulak ke sana, ya kan? Bulik, kada usah bekesah, kada apa-apa jua. Ya kan? Ke Mekah sekalipun, ke Madinah sekalipun, datang, biasanya kita terpancing untuk bekesah-kesah. Nah, bahkan di dalam kitab dinyatakan makruh bekesah-kesah. Sebatas kata-kata itu aja kadada artinya. kecuali ada niat yang bagus. Tapi kita biasanya bila bekesah-kesah kaitu kemasukan niat nang kada bagus. Biasanya handak menampaiakan bahwa sorang ini anu kawa ke situ kemari, ke Belanda, ke Jerman, ke Amerika, ke Sudan, Sungai Danau. Bekesah-bekesah kaya itu malah biasanya kita urang awam, yang awam, yang ada lagi maujud nafsu dan diri, itu nang timbul kita. Jarang kemasukan niat yang baik. Jarang. Ada aja pang, cuma jarang. Nah, mun kaya itu keadaan, baik beranai. Nyata selamat. Man shamata naja. Siapa beranai, pasti selamat. Jadi, imbah datang haji dingin. Artinya, kada usah banyak kesah. Berapa kali jurang mengucup Hajarul Aswad. Mun mengucup ketiak Arab, rancak pang tu. Artinya, kada usah dikesah-kesahakan. Nang kakaya itu tah. Wa ma ra'aita fiha min jibalin wa anhar. Dan kita lagi mengesahakan gunung-gunung yang pernah kita naiki dan sungai-sungai yang pernah kita lalui. Kadada artinya. Wa ma waqa'a laka minal waqa'i'i, dan kejadian-kejadian yang terjadi pada diri engkau. Baik beranai. Nah, cuma kita dahanu ada kawan lalu bekesah. Oleh karena itu, orang umrah, orang haji, kalau handak muntung ini terjaga, jangan duduk lawan urang Banjar. Mun tetatai lawan urang Banjar, nyambung pandir. Di masigit marotes. Ya lah. Karena ada kawan bapander pang. Coba tatai bubuhan Arab. Kada kawa bapandir. Atau tatai urang nang lain Indonesia mintu nah. Iya kah? Di Madinatil Munawwarah tatatai urang Banjar. Iya am dah. Kuning tu lah jar tihang masigit tu. Amas kah kada kah ngitu. Nah, inya urang Banjar nang dikawani. Coba ikam tatatai urang Arab. Rap-rap ja ikam. Tu lah ti amas kah kada kah. Nganga, nganga urang Arab. Inya kada paham. Kada nyambung jadinya. Selama di Madinatil Munawwarah, seyogianya bahwa hati kita ini selalu ngomong dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di masigit lebih khusus, panderi Nabi, tempulu parak. Ngomong sama Nabi. Apapun permasalahan, apapun yang ada di dalam diri dan kehidupan, ngomong sama Nabi. Nabi mendengar, Nabi melihat. Kalau sidin kada mendengar, peraya ngucap assalamualaika. Ya Rasulullah, assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh, dan lain-lain sebagainya. Duduk di buncu mana kah, mbah sudah baca Quran, duduk beramai. Di hati ja, kada usah dipender di muntung nah. Ya Rasulullah, ulun urang bungul, lajari ulun. Ulun kada tapi baduit, barii ulun. Atau apakah, apakah nang dipenderakan, asal hubungan hati lawan Nabi kada pagat selama setidak-tidaknya di Madinatil Munawwarah. Daripada kita, nah, di masigit, tetatai urang Halabiu, salamatan sudah. Artinya urang Indonesia nih, lalu ngomong ai, lalu ngomong aja nih, paham pang. Atan ziarah sawat aja bapanderan. Berapa kilo amas ngini tu jar. Pagar makam Nabi ni padahalnya baamas. Hah? Karena apa? Karena ada kawan nang bapandir. Itu. Tuh, nang handak-handak umrah, nang handak haji. selama di Madinatul Munawwarah bahwa hati itu selalu ngomong sama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngomong-ngomong terus lawan Nabi. Hati itu. Biar sambil jalan, sambil duduk, sambil makan, sambil berabah, sambil apa aja di Madinah tu nang digawi, pokoknya anu apa ngarannya, lawan Nabi tuh itu aja, lawan Nabi aja, kemana-mana lawan Nabi. Debunya Madinah obat segala penyakit. Debunya aja obat. Ya nang lalu sidin maambil tuh pasir pasang sidin ke hidung. Aku selismaan jar sidin, sayanya babangat. Wa mastahsantahu minal at'imati wathiyab, dan lagi dikesahakan apa yang dianggap bagus, makanan-makanan nang kita dapat dan temui di luar-luar negeri misalnya, wathiyab, pakaian-pakaiannya, bekesah nitu kadada artinya. Wa ma ta'ajjabta minhu min masyayikhil bilad wa waqa'ihim, atau sesuatu yang engkau kagum dan terheran-heran daripada bertemu dengan guru-guru besar di satu kampung atau kejadian-kejadian saat bertemu itu. Beranai aja. Iya kan? Artinya maksudnya kayak ini, kada bekesah, kada berdosa jua. Ya Allah, lain orang betakun atau niat misalnya ada niat yang baik. Nah, ya Allah, niat nang bagus tuh. Mengesahkan misalnya gunung kah, sekalinya niatnya untuk mengingat kebesaran Allah, ada niat nang bagus ngarannya. Cuma kita terjebak lawan niat nang bagus. Keadaan diri kita ini awam. Kadang-kadang gara-gara kita niat jar kita nang bagus, tapi hati dan diri ini awam, kita tuh rancak masih dikuasai nafsu. Anu pandir kita aja niat nang bagus, padahal di dalam bekesah tuh handak bagak. Padahal di dalam bekesah tuh handak bakoyo. Jadi nang menang ni nafsu lagi, bukan hati. Datang di mana niat salehah? Jadi baik jalan paling bijak sudah datang haji, datang umrah tuh beranai. Beranai. Kecuali orang betakun, jawab seadanya. Jadi bila urang pula pandir, satu, kedua, pandirannya kasar pulang, pandirannya kada beguna pulang. Ya Allah, ya nang kada baharaga diri itu. Diri itu kada baharaga karena mulut. Nah, jangankan muha, badan binasa. Jangankan muha, badan binasa. Kan kita tu rancak mbah datang nang di anu nih, urang kada suah ka Amerika, datang ka Amerika situ, bulik uma inya bekesah, menyelutuk sebulan kesah ngitu aja. Padahal jaka kada bekesah kada bedosa jua. Hah? Jaka kada bekesah kada bedosa jua. Fahadhihi umurun law sakata anha lam ta'tham wa lam tastadirra. Inilah contoh yang jikalau engkau kada bekesah, kadada jua dosa lawan ikam, dan kadada jua mudarat baik kepada diri atau kepada harta. Jadi baik beranai. Oleh karena itu, Guru Seman, Marina almarhum guru, saat beliau hendak pergi ke kota Makkah Al-Mukarramah menuntut ilmu agama, pesan dari sang guru di Banjar Martapura satu aja, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Handak membagusakan Islam, jangan menggawi nang kada bermanfaat. Jadi pang Guru Seman tu urang pendiam. Diam. Tinggal nggak bunyi. Diam. Kada banyak pandir. Karena sidin dipasani kaya itu. Nah, lalu ka Mekah tulak, lalu duduk di masigit, kada bagabung lawan buhan. Munnya bagabung ya udah salamat, ini tasbih di tangan talapas. Bujuran. Cek Mat kalau ini. Hai, Acil. Umrah jua pian, Cil, ya. Alhamdulillah. Pian pesawat apa, Cil? Kita ni banyak pandir nang kada baguna. Urang tu tuju ka pasar ditakuni jua, "Kamana pian?" Boreh lah. Tahu ja surang urang mau bakul. Tuju ka pasar, ya batakun jua, "Kamana pian, Cil?" Nyata ai kamana? Ka pasar. Urang tu sudah membawa ember, ya lah, tuju ka WC, ya tu dipandiri, "Behera kah, Cil?" Mak. Kan ni anu kalimat yang kada baguna sebenarnya. Sebenarnya tah, ya lah. Kada harus dipander terus tuh maksudnya, kada harus. Itu misal-misal nang kada baguna, kada baguna tuh. Wa iza balagta, nah, fil jihadi hatta lam yamtazij bihikayatika ziyadatun wala nuqsan. Dan apabila ikam bersungguh-sungguh fil jihad, bersungguh-sungguh supaya jangan bercampur kesah engkau yang engkau bawakan itu, belabih kada, bekurang kada, nang dikesahakan neh bujur. Wala tazkiyatu nafsin, dan kadada dalam bekesah itu handak maagakakan diri. Min haitsu tafakhuri bi musyahadatil ahwalil azimah. Kadada handak besombong-sombong gara-gara melihat negara-negara orang, keadaan-keadaan orang dan lain sebagainya. Wala ightiyabun li syakhsin wala mazammatun li syai'in mimma khalaqahu Allahu ta'ala. Dan kadada jua menyambati urang dalam bekesah tadi, dan kadada jua merendahkan dan menghinakan makhluk-makhluk Allah. Ha, behimat sudah ikam mengesahakan nang ikam ke Mekah, ke Madinah, ke Amerika, itu nang seadanya, menyambati urang kada, apa kada, besombong kada, bekesah itu aja kita, fa anta ma'a dzalika kullihi mudayyi'un zamana. Itu gin engkau hakikatnya telah menyia-nyiakan waktu. Itu sudah kadada labihan kesah, kadada kurang. Kadada nyambati urang, kadada menghinakan apapun, kadada jua handak besombong-sombong diri. Ha? Ha? Itu ja sia-sia ja. Wa anna taslamu minal afat allati dzakarnaha. Tetapi bagaimana kita bisa selamat dari bahaya-bahaya bepender yang telah kami sebutkan? Itu tadi bekesah, tapi kesahnya kadada becampur, kurang, labih, kada, pas kesahnya, bujur kesahnya, dan kada besombong diri, dan kada menyambati urang, dan kada menghinakan makhluk Allah. Itu aja nah sudah tasalah jua kita merotet. Apalagi jar sidin, datang di mana kita selamat, kita ni urang awam. Kita bila ngomong nang kesah-kesah nang urang tu kadada kawa, kita kawa, bisa gonol hidung pada bibir. Heeh. Sombong. Jadi bagus beranai ja ini, biar padahan urang pandiam daripada padahan urang bore. Ikam mana dua hakun? Hakun disambati urang bore kah, hakun disambati urang pandiam? Hah? Nang bagusnya tu jangan digadihi urang nyambati. Biar aja menyambati. Nah, jadi munnya bebinian nih, khususan bebinian nih, jangan tapi banyak pandir. Ada lalakian nih jangan tapi banyak pikir. Ini pikir gawinya babila. Jangan nih kita ke masjid nih kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Ada bebinian nih, masya Allah. Pandir tu dijaga bebinian. Itu ja, pandir aja tu dijaga. Sebuting tu ja amalan tu bebinian nih, pandir dijaga. Paman Diran, Paman Bagio, Paman Iskak tu dijaga. Diran masih jua sudah lah. Paman Diran. Insya Allah. Tapi kam lah bebinian bilanya sudahnya bekekumpulan telah arisan kah yasinan kah, ya Allah. Oh, kalah penceramah. Tapi kadada pang nang turun di sini. Kadada nang turun nih bebinian nang di sini nah, kadada seikung-ikung. Banyak kukira ada lah. Baarisan kah? Arisan. Mengaji urang. Urang mengaji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Anu cicil pian anu 2 bulan cil ai belum bayar cil ai. Anu urang mengaji. Nah, angsul 20.000, bapanderan maka di higa qariahnya. Kadalah haram gawian. Orang mangaji, sorang bapander kan kada bulih. Iya kalo? Oh, aur maurus nitu ja, arisan aja. Tuntung mangaji, belum tuntung jua arisan lagi. Oh, angsulan lah ini itu. Han bebinian, salah nyawa tu cara kaitu bebinian ai. Mun handak jua tuntungakan acara lu hanyar baarisan. Ini kada, mangaji iya, baarisan iya, ceramah iya, baarisan iya. Han, dasar bor. Ini bebinian wahini mun kada dikarasi. Iih, aur kena mun diliatakan lagi api nang halus nih, diliatakan kalo pina gonol, baik latan halus-halusnya dipajahi. Ya kalo? Bayasinan ngaran gin menyambat bayasinan. Coba, mun kada serius kalo. Jaka membaca Yasin, serius kan? Ni bayayasinan. Coba aja pahami gitu nah. Mudah bencaan mainan-mainan gitu ja. Bayayasinan. Maka dasar bujur. Mek-mek pulang bebinian ni, ya Allah. Eh, lakasi turunan, gurunya sudah datang. Oh, ja. Berarti lakasi, lakasi nah jar, turunan jar, gurunya sudah datang jar. Datangannya urang, inya dustainya. Binian teh kan. Bebinian secara umum, ku kada nyambati per orang, kada, secara umum. Nang bayasinan, napa lagi? Baarisan, baburdahan. Yasinnya paling seperapat jam, merotetnya 2 jam. Kaya apa? Jaka pang nang dirotetakan ni bagus, bagus haja kada apa. Ini nang dirotetakan nyambati guru. Guru disambati. Anu, kehabisan bahan. Jadi guru nang disambati. Maka guru nang disambati ini guring aja sidin. Pahala maka mengalir ke sidin, guring aja sidin. Oh, mengalir pahala. Bangun sidin. Sigar awak sidin. Kenapa? Pahala kiriman datang menyeraput. Jadi terima kasih nang menyambati guru-guru tuh. Inya beibadat, betahajud tiap malam, pahalanya kan nang disambati. Jadi guru ini kada usah betahajud lagi. Cucuk lawan pengoler sidin sama sekali. Nah, amunnya nang menyambat itu pang habis pahalanya, dosa nang disambati tadi kada inya. Nah, jadi kepada nang disambati kadada ruginya. Nah, bisa ngintu aja sudah. Urang nang disambati itu kadada ruginya. Jadi kada usah melawani. Sia-sia melawani, kadada ruginya aja. Ikam lah misalnya betapihan, terus kemari disambati urang beburut, berani. Mun dasar bujur misalnya. Jadi ada namanya berani aja, umpama ikam kada bujur, pahala inya tu kada ikam. Nah, sembahyang sorang nang wajibnya ja sudah. Sembahyang tahajud kada pernah, duha kada pernah, ini kada pernah. Sorang misalnya disambati urang, nah inya ngirimi pahala. Habis pahalanya sudah bangkrut, disedot oleh kita nang disambati nih. Hah? Bapang dosa kita ditransfer pada inya. Nah, kan jadi kadada ruginya disambati. Cuma jangan baulah gawi nang supaya disambati urang. Ini maksudku nang alami nih, nang alami, nang alami ja, nang alami ja. Biar urang menyambat di situ. Biar hanya kada apa-apa jua. Ya Allah. Kadada pang manusia nang kada disambati. Seberataan urang nih nang hadir nih nah lah, kadada nang hadir nih nah lah, pasti dalam hidup pian ada nang memuji pian, ada nang menyambati pian, pasti ja. Turun terus malam Kemis ada ja nang ketuju, ada ja nang menyambati pian. Dah nitu. Turun sampai ke sana guring. Maka dasar bujur pulang juanya. Jadi kadada ruginya disambati itu ja tah. Kadada ruginya disambati. Jadi tekurang jua beranai ja. Amun Hasanul Basri tabiin, artinya tabiin tu pengikut anu sahabat, suah bedapat lawan sahabat yaitu Sayyidina Ali. Jadi matanya Sayyidina Ali tu pernah melihat Rasulullah. Lalu mata Sayyidina Ali betemu lawan mata Hasanul Basri pulang, kan tabiin nih. Nah, itu bebuat bila urang tu menyambati sidin, ambil sidin setalam, isi sidin kurma, atar sidin kena menyambati. Minta rela aja sidin, seadanya ja aku membari. Ikam pahala, aku kurma. Kada tabanyak ikam ja sidin memberi aku. Cuma sebuting tadi lah, jangan baulah laku nang supaya disambati urang. Nah. Kalu ai. Nah. Gerhaknya menyambati situ, takannya situnya. Lalu misal lagi, wa min jumlatiha, setengah dari nang kada bermanfaat lah. An tas'ala ghairaka amma la ya'nika, bahwa ikam menakunakan sesuatu masalah nang kadada untung dan berhubungan lawan ikam kadada, ikam takuni. Fa anta bis-su'ali mudayyi'un waqtaka. Maka engkau dengan betakun itu membuang-buang waktu. Wa qad alja'ta sahibaka aidan bil jawab ila tadyi'. Dan ikam telah menyandarkan kawan ikam itu bilanya menjawab jadi sia-sia jua waktu inya. Ikam betakun, kawan menjawab, ikam rugi, kawan rugi. Hadza idza kana syai'u mimma la yatatarraqu ila su'ali anhu afatun. Ini pun jikalau pertanyaan tadi tu kadada mengandung handak menyombongkan diri, handak maagakakan diri, handak menyambati urang, kadada, sekedar bertanya aja. Itu sia-sia jua tadi. Bawa bakul tuju ke pasar urang, ya sawat bore ke pasar kacil ja. Hah? Coba. Wa aktsarul as'ilati fiha afat. Kebanyakan pertanyaan kita itu mengandung dosa. Fa innaka tas'alu ghairaka an ibadatihi masalan. Misalnya ikam menakuni urang lain tentang ibadat nang digawi inya. Fataqulu lahu hal anta shaim? Eh kawan, ikam puasa kah? Fa in qala na'am, jikalau dia jujur menjawab, ya, aku puasa, takutnya ketika dia berkata iya, kana mudhhiran li ibadati. Yang nyata dulu dengan inya menjawab ya, inya itu asal bisi amalan sir, rahasia. Artinya orang lain gak tahu dia puasa. Nilai ibadah sir lebih afdal dari ibadah nyata. Kalau kita berwudu, kita nih berwudu, tapi urang kadada nang tahunya, gonol pahala. Tegonol pada urang tahu. Kita nih bersadakah, urang kada tahu, tegonol itu pada urang tahu. Nah, ketika kita nanya, nyawa puasakah? Dijawabnya iya. Berubah kada amalan rahasia menjadi nyata gara-gara kita bore betakun. Gara-gara kita bore betakun. Dan kada menutup kemungkinan lagi, fayadkhulu alaihi riya. Masuk pulang ketika inya menjawab tadi riya. Siapa tahu inya kesian nih. Kalau inya menjawab, "Ih, ulun puasa," maksudnya inya menjawab iih tu, nah, tahu ja kalo pian. Ulun puasa, artinya baagak nih. Nah, sudah pahalanya nang asal rahasia jadi betampai, tekurang kesian pahalanya. Imbah itu pulang, napa? Baagak pulang. Nah, sudah pahala kurang, bedosa pulang. Oleh karena itu, bila puasa sunat, jangan ditampaiakan puasa tuh. Ini kada, ya Allah, bibir karing, muha loyo, awak pina doh. Kenapa jar nang kawan? Paham aja kalau jar. Itu sama bapadah unda puasa. Urang guring kah, kita tulis di amplop, ini ampun nyawa, buat dalam kantongnya. Bangun inya, sakali buka amplop, ini ampun nyawa, artinya sadakah. Inya kada tahu siapa nang membari. Tu harat nilai pahala tu nah, dibanding kita bapadah. Oleh karena itu, doa zahril ghaib mustajab. Doa urang nang didoakan kada tahu harat daripada doa nang kita, mudahan nyawa selamat, dan harat nang bainipan tu. Nah, nang bainipan ini urang sudah kaya kita puasa misalnya ini. Paling ini itu puasa kanya aja. Handak bapadah kada lah ya puasa. Iya. Nah, lalu jadi nilai napa? Batampai jadinya. Wa illam yadkhul saqata ibadatuhu, saqatat ibadatuhu min diwanis sir. Seandainya ria kada masuk jua, tapi yang jelas gugurlah sudah martabat ibadat itu dari rahasia menjadi nyata. Kurang pahalanya kasihan. Wa ibadatus sirri tafdulu ibadatal jahri bidarajatin. Padahal ibadat nang urang tu kada tahu melebihi pahalanya dari ibadat batampai dengan beberapa derajat. Jikalau dia menjawab iya, turun pahala puasanya. Apalagi selain ya, ada ria dan sombong pulang, berdosa pulang. Gara-gara siapa? Gara-gara kita nang betakun. Coba jangan, berani aja. Wa in qala la, jika inya pang menjawab, aku kada puasa inya, kana kadziban, kasihan inya berdusta. Undang nih, gara-gara kita kalau betakun. Wa in sakata pang, kalau inya kada menjawab pang, kita nih betakun, oi kawan, puasakah nyawa? Beranai inya, kana mustahqiran laka. Itu sama menghina engkau, bujur kada? Ikam betakun, inya kada menjawab. Disinggung pulang ikam. Semenyaan gara-gara ikam. Ya Allah, mbah gara-gara seorang betakun, coba jaka beranai. Nah. Jadi pang jalan selamat tu menyerongan. Kalau sudah nih lah berdua di Mekah Madinah ka batatai urang Banjar lalu merotes aja nih. Mun seronganan kada mungkin melalah merotes. Amun seronganan masih merotes jua tu sampai ngarannya. Sampai dah urang tu. Seronganan yang merotes jua. Nah, iya. Tapi wahini kam kada kawa disangka jahat. Pina seronganan ya. Bapan ya. Sakalinya, Pak, di helm dia ndak ada HP. Ada, dikira bapandir seronganan, helm geus nah. Anjang. Napa tu jar bapandir seronganan kada? Bapandir lawan HP sidin. Cuma HP kajalnya di helm sidin. Jadi jangan jua mun melihat urang tu jangan langsung menuduh. Ini kita nih bapandir seronganan sampai tu kita tu sudah. Sampai ka mana kah kada tahu jua. Gilaan maksudnya tu. Nah, stres sudah mun seronganan tu lah bapandir jua. Nah, liwat tu sudah. Nah, wa ta'adzaita bih, ikam akan tersiksa hati, ikam betakun puasa kah ikam? Yo. Puasa kah? Yo. Puasa kah bungul? Pasti ikam sakit hati, ya lah. Dijawab iya, hilang derajat sir jadi betampai. Dijawab kada, bedusta, ya sorang puasa. Beranai sorang nang menakuni pulang tersiksa. Wa in ihtala li mudafa'atil jawab iftaqara ila jahdin wa ta'abin. Kalau inya pang bepikir nih, ihtala baakal-akalan untuk menjawab pertanyaan kita tadi, iftaqara inya kasian bahajat pulang ila jahdin wa ta'abin fih. Bepikir pulang inya kasian kawan bepikir. Gara-gara kita aja nang borek, nyawa puasa kah aja kita. Lalu inya ni indah katahuan puasa, lalu inya bapikir, kaya apa maakal gini supaya jawaban ni kada bapadah puasa nah. Inya pulang bapikir kasian, pikirannya sudah banyak, kita pulang manambahi lah. Jadi nang jalan selamat jangan batakun. Rame. Han lah dasar bore kita ni lah. Dasar bore. Dahan selamatan ini sudah, dahan selamatan. Nyaman menyerongan ya, menyerongan bapenderan lawan kakasih hati. Tapi lawan kakasih hati. Faqad araftahu bissu'al. Nah, berarti ikam tu sama ketika betakun tadi, imma lirriya, menyuruh kawan ria, bisa jadi gara-gara betakun tadi. Au lil kizbi, bisa jadi kawan jadi berdusta gara-gara kita betakun tadi. Au lil istihqar, atau inya kena menyakiti kita, mbah dengan beranai. Inya ngarannya kada menghargai lawan kita, inya menyakiti lawan kita. Au lit ta'ab fi hilatid daf'i, atau inya disuruh beuyuh-uyuh memikirakan jawaban nang supaya mahalabiu. Mahalabiu kalau bahasanya tuh, nyawa puasa kah? Mun urang bahari kawa diakal-akalan ni mahalabiu ya lah. Di mana guru jar? Guru di mana? Urang kada kan kada bedapat guru, jadi jar khadam guru nah, sidin kadada di sini. Padahal di kamar gurunya, sidin kadada di sini, di anunya, di tangan ni nah, tangan di belakang di bundarinya itu nah. Nah, bundarinya tuh, sidin kadada di sini. Di sini. Di sini kadada nah, di sini nah. Apa gurunya bepesan, bila ada urang mencari aku, padahakan aku kada kawa keluar. Padahakan aku kadada. Padahakan aku kadada. Nang murid paham. Berarti lain dah pandir guru nih, padahakan aku kadada. Bisa jua pang bebungulan lah pandir kaya itu tuh. Jadi jar nang murid, ada urang bilang, ada guru kah? Di sini nah, kadada sidin di sini. Tapi inya kada cengang ini kaya ini pang. Ini urang halabiu jua hadamnya nah. Rasulullah terserang mana begaya, gaya mana sidin, uma sidin penggaya liwar kalau lawan apa kekawanan. Ada urang tuh lamak mungkal, ya Allah, lewat di muka Nabi menunggang himar keledai. Uma jar Nabi, kami ai anak keledai ditunggang. Mai, pian nih, tuhanya sudah keledainya, pian padahakan anak lah. Ih, jar Nabi, kaya apa tuha inya anak jua? Bujur kada? Bujur kada? Umur keledai itu misalnya 20 tahun, inya tu anak kada? Anak oleh umanya. Nabi bagaya, muak Nabi, awak lamak, anak keledai gitu mah. Oh, pian nih. Ulun kadada nunggang anak keledai. Nah, jar Nabi, seberataan keledai itu anak pintarai. Oh, Nabi. Mintuha ditangisakan sidin. Tuha kaya pian, urang tuha nang kaya pian ni kada masuk surga, jar Nabi. Mendangar Nabi basiwara, Nabi, muntung Nabi bujur lah, menangis mintuha. Datang, oh, Aisyah, jadi jar Aisyah, kada mintu pang, maksud laki ulun tu di surga tu anum-anum. Lain mintu pang jar han, Nabi raja. Nabi sendiri bilang, paling bagus akhlak adalah yang paling bagus kepada anak dan istri. Akhlak nang bagus tu lawan anak nang bini. Lawan urang babagus-bagus, lawan bini lawan anak pina mararangut. Lawan bini nang iya, lawan anak tu babagus-bagus akhlak. Ini lalakian ini bisa jua kan gayai bini. Kada ini babujuran lah, ya kalo. Rasulullah bilang, ahsanukum khuluqan, nang paling bagus akhlak, nang paling baik lawan bini dan anak. Bini tu digayai. Rasulullah tu katuju menggayai bini. Ini kada. Bini sudah memasakakan, manapasakan, menyapuakan lantai ini dan itu, uyuh lah, urang digayai. Cuma jangan kelewatan menggayai. Dijuhut tapi bini. Jadi jar nang bini, supan ulun, begaya banar ai. Begaya banar aja. Asik bejalan, bohong. Tecabur bini, tapatak di peceran. Manyangit bini, kenapa pian manjuhung ulun? Begaya banar aja. Huh? Kaliwatan. Subuh bangun, hilang ampun laki. Siapa nang manapak? Ujar nang laki. Ulun, jar nang bini. Kenapa? Begaya banar aja. Tahu tu rasa. Sangakan bini bilang tu sarapan pagi, jar nang bini. Allah, Allah. Jadi nih lalakian-lakian aja bagayai bini tu digayai, jangan bilang, "Ya Allah, tuh aja kan tuha-tuha nih, oh sayang," kaitu nah. Tuha itu. Sayangan jua ai. Nini-nini itu sidin gin berbunga-bunga. Dikiau kai, oh sayang. Bujuran, takuni ja hati nini. Uma ja nini, masya Allah. Kai seumur hidup. Hanyar sakalinya mangiau aku sayang, uma. Jadi gini. Apa? Apa, A? Ujar. Nini bakiau Aa lawan kai. Allah. Kan loco, rami. Mun tuha tu sudah kada kawa pang bamesra-mesraan nang bahimat, umur sudah 90 saikung, 95 saikung. Ya kalo, paling gancang batumpangan batis. Ya kalo, cuma paling gancang batumpangan batis. Nah, sudah tega-tega guringan. Nah, cuma coba pang kalimat akhlak tu keluar besesayangan. Nini tuh umur bini dah lah 95. Napa sayangan? Jadi jar nang apa ai, uma. Padahal nininya ni sudah uma seram banget. Rambut sidin putih, teurai, ya tu laki ni yang sayang jua. Mah. Lagi hanyar kawin, bini tajurambah sedikit, apa sayang? Bah. Sudah umur 95, kada melihat mata lah bungul jar. Nah, coba turuti Rasulullah, turuti Rasulullah, paraki Nabi, turuti Nabi. Mudahan ni nah hadir-hadir ni nah. Lah, bulik ke rumah kena ni digagayai bini. Digagayai bini tuh. Sian bini. Tiang rumah diguyang. Kenapa jar bini? Bagaya banar aja. Hah? Kaya napa bagaya? Coba pang pian. Apa wih ini pinanya ya Allah. Rangut, rangut. Lakian nih, jar urang wahini, maaf pang lah, tapi nang tuha-tuha nih tapi bisa pang. Anu, dingin. Oh, jar. Abahnya tuh dingin. Jadi nang kada tahu kisah, berandam di es kasih dingin. Polos banar jua nang biniannya nih. Rasulullah paling berakhlak dengan bini dan anak-anak beliau. Lawan tamu, lawan kekawanan, rami beliau. Tapi begaya Nabi tu hak. Bujur, kada bedusta. Bujur tadi pang, begaya tapi bujur. Wa yumazihul ashaba haqqa mizahihi. Rasulullah bila begaya nang dipander sidin bujur. Allah. Dan ini nah. Oh, tuha-tuha ini guru dah umur 90 nang ini jar napa nang digagayakan. Nyaman banyak lagi nang tuha tu bagagayaan. Malam-malam tuh. Hah, maaf aja pang lamunnya tasalah ulun bapander. Aco. Batatangguhan ai lawan nang ini. Jadi jar kai rabah ka mana nah. Ujar nini. Kanan saku, gatal kiri ka kai. Kiri kai nang gatal. Nah, ka kiri ja nang kai. Culas ja nini ni mun dirabahkan ka kiri, ka kiri ai, cu aku nang maingkuti nah jar. Kan rami, padahal bendanya nang ngingitu aja. Mbah, anu sudah kada kawa digunakan, kada kawa, coba diulah mainan mana ada. Pian dua laki bini kada lawan urang jua. Mai. Coba pang utak tu digunakan. Biar kada baguna tapi diulah mainan. Allah. Insya Allah jar nini. Syukur aku bisi kai nang kaya ini. Hiburan hari-hari. Nini ni lucu jua pulang. Ih. Liwar nini. Aku pang maingkuti ja nini. Sian nini. Ngaras banget. Lipat nini tiga ya tuh kawan. Digulung nini kaya sajadah tu pang. Kan neng ulun ni bakisah nah. Ini kisah ni ja lucu. Apalagi pian praktekakan di rumah, bisa batatawaan pian lawan nini tuh. Coba. Nah, sambayang lo lah jar nini. Ah, pulas nini itu. Siapa tahu mun Tuhan kuasa bangun. Nah, jar nang kai. Ni tersinggung nih. Tersinggung. Arwah hidup. Kan rami kalo. Allah. Mbah mun diagak digunakan sudah kada kawa lagi dah. Kada kawa lagi tadi, kada kawa dikakarasi lagi. Sudah jua ditangkir-tangkir kada kawa jua. Aja nah bakamih, bakamih dulu tatawa tuh. Ih, masya Allah. Aduh. Nah, itu tamasuk nang kada, wa kadzalika su'aluka an sairi ibadatihi. Demikian juga pertanyaan engkau tentang anu sembahyang, tentang jakat, itu tadi puasa aja kan. Wa kadzalika su'aluka anil ma'asi, menakuni urang nih tentang maksiat. Wa an kulli ma yukhfih wa yastahyi minhu, atau tiap-tiap dosa nang inya itu sembunyiakan sudah, inya supan mun ketahuan, ikam bore. Oh, keluar dari 18. Kayanya tatamu lawan ikam. Nang mana aja ikam, ya Allah. Habang muhanya. Tahu aja sudah mun kawan tu datang di situ beranai. Ini bore jua. Wa su'aluka amma haddatsa bihi ghairuka, atau kita batakun kisah urang. Apa gerang maksudnya tu jar? Bapa jua. Fataqulu lahu madza taqul, apa gerang nang ikam pender? Wa fima anta, apa pendapat engkau? Wa kadzalika tara insanan fit tariq, bila ikam tu misalnya terdapat urang di jalan, fataqulu min aina? Datang di mana pian? Kadang-kadang kan urang ni bisa aja bapender kalo siapa kah urusan rahasia. Kita tatamu di jalan, kita batakun, busiah inya, handak jujur inya, katahuan datang dari mana. Kada jujur tia badusta, gara-gara kita min aina, dari mana nyawa. Farubama yamna'uhu mani'un min dzikrihi. Nah, kadang-kadang ada halangan yang menyebabkan inya kada perlu menjawab. Ada alasan kah? Fa in dzakarahu ta'adza bihi wastahya. Kalau inya menjawab, bisa jadi inya tersiksa atau inya supan. Pokoknya jangan maulah orang sakit hati tuh. Wa illam yasduq, kalau inya menjawab kada jujur, waqa'a fil kidzbi, inya berdusta. Wa kunta as-sababa fihi, dan ikamlah nang jadi gara-gara segalanya. Gara-gara ikam betakun. Wa kadzalika tas'alu an mas'alatin la hajataka biha ilaihi wal mas'ul rubbama lam tasmah nafsuhu bi an yaqula la adri fayajibu an ghairi basiratin. Demikian juga engkau bertanya satu masalah yang kadada keperluan engkau terhadap masalah itu. Sedangkan yang ditanya kadang-kadang kada kawa inya, anu, kada, rubbama lam tasmah nafsuhu, kadang-kadang inya gengsi kalau kita betakun, bi an yaqula la adri, inya gengsi kalau menjawab dengan aku kada tahu. Inya ni nah kita takuni, inya gengsi menjawab kada tahu. Akhirnya gara-gara gengsi menjawab kada tahu, fayujibu an ghairi basarah, lalu inya jawab bahapal. Hantas salah gara-gara sorang betakun. Ya kan? Nah, mudah-mudahan aja pang lah. Mudahan, mudahan pandir kita aja ditata, hibur orang bila kita bepandir. Jangan sakiti orang. Siapa menyakiti hati sama menyakiti Rasulullah. Siapa menyakiti badan sama menyakiti Nabi Adam alaihissalam. Caranya gimana? Kalau kada ada apa-apa, baik menyendiri. Bilanya handak bekumpul jua, hibur orang. Itu aja dah. Terutama bini dan anak. Mudahan pian sekeluargaan, ulun sekeluargaan, seberataan kita selamat dunia dan akhirat. Mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Ala tilkan niyah, al-Fatihah. Shiratal ladzina waladdallin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la